Telah terjadi awan panas guguran di Gunung Merapi tanggal 11 Maret tahun 2023 pukul 12.12 waktu Indonesia Barat ke arah Kali Bebeng, Krasak. Saat ini erupsi masih berlangsung. Masyarakat diimbau untuk menjauhi daerah bahaya, jarak 7 km dari puncak Gunung Merapi di alur Kali Bebeng dan Krasak. Untuk wilayah sebaran abu di Kabupaten Magelang, update sampai hari Sabtu, tanggal 11 Maret tahun 2023 pukul 14 waktu Indonesia Barat. Ya Allah. Tekan ngono ya, tekan usar ya. Di alam orang jalan. Dhuwur bubar. Truk medun kabeh, donat bubar. Bisa ngetokke wedhus gembel terus. Lho Pak dhuwur lho sing medeni mriki lho Pak. Bisa ngetokke wedhus gembel terus. Tekan ngisor. Bubar antri, truk-truk do medun antri.